ndabizi ari igihe mu buzima dushikirwa n'ibihe bigoye ukumva umenga no kwihebura wo kwihebura ariko ubuzima bugizwe na 1% y'ibintu bidushikira 99% isigaye igizwe na reaction tugira ku byadushikiye. Ubuzima si umutwaro, ubuzima n'umutahe. Igikomeye saho uhera naho uhereza. Ubuzima n'ubwiwawe, nta numwe azobaho ubuzima bwawe. Listen to your elders' advice because they have more experience of being wrong. Mugabo wiyemere nawe, wiyizere, umenye ko ari ikintu Imana yashize muri wewe. Nturaba abandi, raba wowe n'Imana yawe. Hari igituma uri hano ku isi aho uzoshika. Ikabire ni kwanje mu kubivukira abandi, birabadanije n'iyi si kwanje nka yayindi. Mukiryoshe gatiruta gusa inyama y'ikindi. Indirimbo si kwanje mugana mwe si kwanyu, niyo abandi benshi baba aho hafi yanyu. Muyaga mugatwenga mugabo bari mu kaga, ndazi ibibanzo byabo mugaje simfise inyishu. Ubwa mbere iyi ndirimbo ni y'abacuba mama, baturera badufata neza tugafyina, bakitega ngo umunsi umwe tuzobibishura. Kumburera umwana nawe akazorera gwiwe, nukuri umunsi ntabimenye je narubiwe. Ubwa kabiri iyi track ni ya Patiri, yabyaye umwana acatinya kumwemera, none umuhungu wiwe aheruka kurongora. Se yicaye inyuma umengo we yaje kuvumba, gira ni bimwe abarundi bita gupfira ibanga. Iyi song twese tuze tuyihanahane, nitwibutse ko naho tudasa tuvukana. Ingorane dufise si ubwoko canke gukena, abarundi dukwiye kwiga gushigikirana. Selfishness niwo mugera watwishe. Iyi song muze muyihe wa mugore yababa yabonye umugabo wavuye Somali, kuko iyo atagaruka hari kugaruka inoti. Dukunda ibintu kuruta abantu, twarataye ubuntu imyaka iri imbere yo harakantu. Ubwa gatatu iyi ndirimbo niyo wa musista, yemeye kubana n'umuhungu atigeze akunda, kuko mutoya we yagira mutange kubaka. Yabimenya ko vyerera igihe apana inzara, wamuye ibitarera ntubijya biragukera. Ivyera si vyiza kuruta ivyirabura, bivana n'ivyo umwe wese aprefera. Muze mumurungikira iyi song wa mupeti, se akiri mwisi yari umutegetsi. Kibazo afise nuko se yamwise izina ryiwe, abayumvise bose bo bamuraba ribi, kuko ribibutse ibibi yakoze akiri hano kwisi. Iyi ndirimbo niyo wa mujama yakunze umudema akamuneglija. Umujama aronka visa none ari state, umusto aguma mutera utu message ngo ca gihe wandiraga wari serious. Byaracuramye ubu byose biragurishwa, waba urukundo canke ikibanza mw'isengero. Hama ngo amahera niwo muzi w'ibibi, kandi vyiza byose ari vyo bigugwa bitagenda. Iyi ndirimbo ni yacu twese dusenga Imana, bamwe baza mw'isengero kuko bayikunda, abandi bakaza gusenga kuko bayitinya. Harabo numva mw'isengero bayita papa, abandi bagasenga bayita databuja. Ivyo ntaco bitwaye, igikomeye n'ikikwita. Iyi song muze muyimpere baba pasta, bama batwigisha badukundisha Afrika, mugabana babo bose baba Amerika. Iyi ndirimbo ni yanyu mwe muzi ico mushaka, ndashaka kubabwira ko umunsi umwe bizoshika, kuko ibintu vyose burya birashoboka. Hari utwara igihugu yigeze gutega imfuku. Iyi ndirimbo muze muyihenga Boleonce, nemeza nije nawe ni igihugu sagahugu. Vyonyohera ishikiriye nabahaga, imubwire ko nanje burya naduze umudugo, kandi nanje burya nahuye n'abasoda ntibaje Igitega, mugabo bo baja kumusaga. Yaba bikundiye indirimbo nkayiha refrain, yo baye featuring Jena Nicky Dev. Yaba mfise umwanya mvuga umuntu nemera, novuze nyakwigendera Leonard Nduwayo. Yaba bari gume Regis atari Big Zoe, abari we muririmbyi wa mbere nemera. Salza Gym ziguma zubakwa, kandi kwinjira n'amahera. Bibliothèque ziguma zugara, kandi kwinjira ni kuri gusa. Abantu bashaka amaboko nk'aya John Cena, nta numwe ashaka umutwe nk'uwa Einstein. Sinasenze ngo mvuke sinzosengera kuramba. Love me or hate me, both are in my favor. If you love me, I will always be in your heart. If you hate me, I will always be in your mind. Sinere kwa mugabo ndabona ingesi idahebwe bihera icitse kamere. Simvugishwa muga ndavuga, ubutunzi sico ufise n'icuri, n'abarya abandi bantu benshi.
baba bari iruhande yawe bagutwenza bakuramutsa Oliviera bagukunda ubutunzi bukomeye cyane uhindukire gusubara Hervé kubishimiye yo Jospin Kim Say